Pamiarsa, Yayasan Dalem Gedong Ratih nugesan kasumengkanannyane dados organisasi kemasyarakatan sane nglimbak ring tetiga bidang utama, inggih punika keagamaan miwah upakara, seni miwah budaya, tur ekonomi kreatif. Samian parikrama yayasan madasar saking ajahan Tri Hita Karana. Ring bidang keagamaan miwah upakara, yayasan nglimbakang program-program sane mapaiketan indik bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, sakadi nyiagayang sarana upacara, Yayasan Dalem Gedong Ratih rauh antuk ngwantu ring pamargin yadnya. Bidang seni dan budaya dados sela majeng anggota yayasan antuk ngemit tur nglimbakang adat miwah budaya Bali. Tios punika, bidang ekonomi kreatif nyokong para anggota yayasan saling ngwantu nincapang perekonomian, nglintangin nglimbakang kreativitas, saha ngwangun prakanti. Madasar semboyan makarya lan mayadnya, Yayasan Dalem Gedong Ratih rajeg nincapang kualitas sumber daya manusia masyarakat Bali, tetujonnyane antuk ngentenin krama indik mabuatnyane ngemit buana agung saha buana alit ring tengahing kauripan sakadi mangkin. Ring pamarginnyane, makarya lan mayadnya kamargiang nglintangin nyiagayang fasilitas yadnya. Yayasan Dalem Gedong Ratih nyiagayang pawintenan masal miwah matatah masal gratis, pinaka cihna ayahan majeng umat, tur ngwantu umat ngamargiang upacara, nanging kapiambeng prabea miwah sarana. Timbal balik yang didapatkan masyarakat itu banyak kemudahan dan tidak harus mahal. Kita bisa menyederhanakan dengan hal upacara yang paling kecil dan tidak mengurangi makna. Kadang-kadang kalau di Bali upacara nika identik dengan mahal. Zaman sekarang niki kan banyak sibuk orangnya bekerja kan. Dengan kesibukan bekerja akhirnya untuk matetulung nika kurang. Di Yayasan Dalem Gedong Ratih niki kita sudah punya serati untuk bikin upakara nika. Kresna Wijaya ngwewehin, kaaptiang ring galah pungkuran, Yayasan Dalem Gedong Ratih sida nincapang ayahan majeng krama, tur nglimbakang malih kawentenan yayasan ring tengahing kramane, malarapan program pinaka pusat layanan spiritual majeng krama rumasuk wisatawan mancanegara, sane pacang kaanggen genah pawacakan, panglukatan, miwah healing. Lianan punika, yayasan rauh mangkin kantun ngwangun galeri terpadu, pinaka pusat ekonomi kreatif produksi VCO, permata, miwah pusaka. Pamargi inucap nincapang bidang ekonomi kreatif Yayasan Majeng Krama, dane ngaptiang yayasan spiritual sida mawasana becik majeng samian angga, inggihan krama Bali wiadin dura negara. Malarapan makudang-kudang program, Yayasan Dalem Gedong Ratih nugesang kawentenannyane pinaka genah pelestarian budaya saha pemberdayaan masyarakat Bali. Hendra, Bali TV.